Lettu iga baca akoranna, ya, lettu iga baca akorangnge lao ko to mate. Apakah bacaan Al-Quran itu sampai kepada orang yang meninggal? De'gaga dalele yewe lalenna masalah. Sangadinna narekko iyaro mabbaca akorangnge wija-wijanna, cucu-cucunya atau keturunannya, maka itu sampai berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aw waladin salihin yad'u lahu," iyanaritu punnai wija-wija madeceng mattuju yang senantiasa mendoakannya. Ya, nekia kalau itu tidak ada, bukan dari keturunannya, de'gaga dalele lalenna yewe masalah. De' nengka napigau'i Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkotopa naritu sahabat malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.